Güei venimos a falar d'escultura, pero d'escultura urbana. Y ye qu'equí en Xixón tamos repletos d'elles, y d'elles bien prestoses, pero vengo a falar d'una d'Uviéu, porque n'Uviéu tán escasos, nun tienen munches, pero hai una que toi seguru que tola mocedá astur tamos fartos de vela, y fartos de vela yendo o viniendo de la Mon. Toi falando del monumentu a José Tartiere. Y ye qu'esta ye una obra de Víctor Hevia y Manuel Álvarez Laviada, y ye una obra de 1933. Una estructura arquitectónica del modernismu asturianu, vinculada, como non, a la escuela vienesa. Y presenta Art Déco, pero ¿Art Déco dónde? Nel agua. Y ye que luego la estructura ye de bronce, bronce na figura central. Detrás ta fecha en piedra, y ye que a los llaos aparecen alegoríes al trabayu.